Haia Corda is Misha Sophia agus in neo beg rud an spríúil siúla gwyn. Beg neart fuin of agus brí ag tastalút an bhfuil tú réig Déan Damhsa. Tá trí céim a bhainean leis an Damhsa seo. Féic céim ibre a hain chuir de ilnacha amach mar seo. Hain dó agus té sús de bharcíní. Céim ibre a dó, rulí de láva agus té sús de bharcíní. Dara céim ibre a trí. Búil de bhusa faoi de glúna. An sin, búil de bhusa taobh hirdit. An sin, té sús de bharcíní. Anis den wid na céimena go léir le céile. Hain dó sús, hain dó sús. Hain dó, hain dó, hain dó sús. Maithú anis chuir wid na céimena leis an gceol. An bhfuil tú réig. Liom, 2, 3, is Misha Sophia agus in neo beg rud an spríúil siúla gwyn. Beg neart fuin of agus brí ag tastalút an bhfuil tú réig Déan Damhsa. Tá trí céim a bhainean leis an Damhsa seo. Féic céim ibre a hain. Glíamach Damhsa Damhsa, glíamach Damhsa Damhsa. Céim a dó. Den busca le de láva thar de cean. Hain dó, trí, 4. Anis den muid an gá chéim sin le céile. Glíamach Damhsa Damhsa, glíamach Damhsa Damhsa. Hain dó, trí, 4. Dara céim ibre a trí. Den an wó faoi go. Anis den muid na céimena go léir le céile. Glíamach Damhsa Damhsa, glíamach Damhsa Damhsa. Hain dó, trí, 4. Den an wó agus den an wó. Maithú anis chuir wid na céimena leis an gceol. An bhfuil tú réig. Liom, 2, 3, is Misha Sophia agus in neo beg rud an spríúil siúla gwyn. Beg neart fuin of agus brí ag tastalút an bhfuil tú réig Déan Damhsa. Tá ceithre céim a bhainean leis an Damhsa seo. Féic céim ibre a hain. Den cearnóg le de láva. Hain dó, trí, 4. Céim ibre a dó. Crit de láva mar seo. Hain dó, trí, hain dó, trí. Céim ibre a trí. Chuir de bhéir sús agus síos. Dara céim ibre a 4. Chuir de gúlaí sús agus síos. Sús, sús, síos, síos.
Anish Déan with na céimena go léir le céile. Héindó, trí, cahar, héindó, trí, héindó, trí. Héindó, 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 trí, cahar. Mahu, anish chuirg with na céimena leis an gceol. An bhfuil tú réig. Liom. Dó. Trí. Cahar. Is Misha Sophia, agus in nod beg rud éigen an spríú ar siúla gwyn. Beg neart fuin of agus brí ag tastáút, an bhfuil tú réig, Déan Damhsa. Tá ceithre céim a bhaineann leis an Damhsa seo. Féic! Céim uimhir a hain. Súil, súil eile. Céim uimhir a dó. Chuir do lábha le céile mar seo, agus Déan hain, dó, trí, cahar. Anish Déan with an gá glúiseach le céile. Súil, súil eile, hain, dó, trí, cahar. Céim uimhir a trí. Céird, céird. Deire, céim uimhir a cahar. Chuir do gála taipéirdit agus Déan swish, swish. Déan with na céimena go léir le céile anish. Súil, súil eile, hain, dó, trí, cahar, céird, céird. Swish, swish. Mahu, anish, chuirg with na céimena leis an gceol. An bhfuil tú réig. Liom. Dó. Trí. Cahar. Is Misha Sophia, agus in nod beg rud éigen an spríú ar siúla gwyn. Beg neart fuin of agus brí ag tastáút, an bhfuil tú réig, Déan Damhsa. Tá trí céim a bhaineann leis an Damhsa seo. Féic! Céim uimhir a hain. Tá muid ag dul isteach agus amach leis na lábha agus na cosa. Hain, dó, trí, hain, dó, trí, hain, dó, trí, hain, dó, trí. Céim uimhir a dó. Lúsc de lábha. Hain, dó, trí, hain, dó, trí. Deire, céim uimhir a trí. Tá céim seo an éasc ar fad. Búil do bhusa faoi go ar an taobh. Anish Déan with na céimena go léir le céile. Hain, dó, trí, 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 hain, dó, hain, dó. Mahu, anish, chuirg with na céimena leis an gceol. An bhfuil tú réig. Liom. Dó.